Иҟоуп ишиашоу еиԥш адырраҭара «Агәҭыха». Хәылбзиа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа анс акәу, арс акәу, ҳара ҳтәылагьы иахьымсыр залшом. Ус анакәха, ҳхы ҳақәгәыӷуа ҳҟаларц азы ҳҳәынҭқарра ҳарӷәӷәароуп, ахәҭакахьала ҳаекономика. Иҳамои уи азы ресурсқәас? Ҳтәыла аҩныҵҟатәи арезервқәа, абри ауп уахатәи ҳдырраҭара атема. Ҳастудиа исасцәаны иаҭоуп Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба, Жәлар Реизара адепутат Гьаргь Агрба, аекономикатә наукақәа рдоктор, апрофессор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акафедра аиҳабы Заур Шьалашьаа, Аԥсны аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьазы амаҵзура аиҳабы Леуард Барцыц. Бзиала шәаабеит. Ашықәс анҵәара акагь агым, ус анакәха, ҳара аихшьаалақәа рыҟаҵара ҳалагар алшоит. Ишԥаҳхаҳгеи ари ашықәс? Сынтәа ҳбиуџьет, нас, 11 мзы ирылагӡаны, исымоу адырраҭарала ишьақәнаргылоит 5 миллиардки 180 миллион инареиҳаны. Ирҳәоит, уахь ихыԥхьаӡалоуп Урыстәылантәи иҳауа афинанстә цхыраарагьы. Шамиль Омар-иԥа, иаҳҳәар ҳалшоит, сынтәа ашықәс хҳаркәшоит уалда ҳәа, нас сара сызҿу абри аҳәынҭқарратә усбарҭақәа, абиуџьет усбарҭақәа рҿаԥхьа аҳәынҭқарра уал ақәым. Ҳбиуџьет хазырҭәааз иарбан усхкқәоу? Хәылбзиақәа, аиаша бҳәеит, Асҭанда, абри жәларбжьаратәи ахҭысқәа имҩаԥысуа агәҭаҵәҟьа ҳалахәуп. Шьоукы ҳазхарҵо, шьоукы ҳазхарымҵо, шьоукы ус иҟоуп, аха иара ҳашьҭыхны џьара ҳарзгом, агәҭаҵәҟьа ҳалагылоуп, иҟоу апроцессқәа имҩаԥысуа зегьы ҳара ҳахьхьымсыр ҟалаӡом. Убри аҟынтә, ҳәарада, абри аҵыԥх, абри алхрақәа раамышьҭахь, ҿыц апрезидент аусура даналага, иҟалаз жәдыруеит, убри адунеи апроцесс, адоллар аапкит уҳәар ҟалоит. Уи нас аурыс адунеи зегьы рҿагылеит. Нас уажәы иҟоу апроцесс жәдыруеит, Ҭырқәтәыла, Урыстәыла рыбжьара, убри зегьы-зегьы ҳара ҳаекономика аҭагылазаашьа иара нас ианыԥшуеит даараӡа. Аха егьа ус иҟазаргьы, сара уажәы нас ари аҽхәара ани ари салагон. Иҟоу сҳәоит, нас егьыс нас ишыҟоу еилыркаат ҳателехәаԥшцәа. Уалда ҳалгеит ишыбҳәаз, макьана мышқәак аанханы иҟоуп, уаанӡагьы нас ԥарақәак аараны, шәахтәқәа рганахьала ҳазыԥшуп. Уалда ҳалгеит, нас ҳбиуџьет, ҳгәы иҭакыз, ҳара ҳхатә лшарақәа, уи хҳарҭәааит 9 процентк инацҵаны. Убри даара уамашәа иаҳбоит, избанзар, аҭагылазаашьа злаҟаз ала даара иуадаҩын убри алшара. Иҳалзыршаз убри ҳара ҳхатәы мчқәа, ҳхатә економика аҩаӡара, алшара, ари, нас, уи аналог ашәахтәқәа, уи ҳаза алхра, нас абри анаплакқәа русура, абри аимадарақәа, абри Аквафон, амобаил ҳәа еиԥш, убас зегьы. Нас ибзианы сынтәа аҩаҭира ҳалшеит аҟара нацҵаны, макьана еиҭа апроцесс мҩаԥысуеит. Убри зегьы, нас, ус ирацәоуп убри апроцессқәа имҩаԥысуаз, аекономикатә процессқәа, убри зегьы иҳалнаршеит ҳара. Насгьы убри сынтәа иҳалшаз хәыҷы агәыӷра ҳнаҭоит, уаҵәтәи амш, ҳазҭало ашықәс, ҿыц ҳгәы иҭаҳгаз аҟара, ҳбиуџьет иҟаз аҟара ацҵаны ҳара ҳалшароуп исҳәо, абри аурыс ԥара иаауа уи хазы ҳазадгылап, ҳара ҳаҩныҵҟатәи алшарақәа аҟара ацаҳҵеит, ишыжәдыруа еиԥш, убри даара агәыӷра ҳамоуп, убригьы ҳалшоит ҳәа. Убри азыҳәан нас исхашҭит еиҭа аԥсыӡ ҵыԥх сынтәа иҟаз аԥсыӡкра даара ирацәан иара, сынтәагьы хар амаӡам, ибзиахо иалагеит. Убри зегьы-зегьы ҳалнаршеит, убри абиуџьет ахарҭәаара. Зҵаарақәак сызцәырҵт, аха урҭ анаҩс ишәысҭар сҭахуп, абри аԥсыӡ егьи анышәҳәа. Уажәы ауал ҳаналацәажәо, атема иацҵо сшәазҵаар сҭахуп, абри ҳара ҳҳәынҭқарра егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿаԥхьа уал ақәума, хәҭакахьала Урыстәыла хықәкыла нас уажә сызшәазҵаауа, абри аихамҩа аиҭашьақәыргыларазы иазоужьыз аԥара, убри шԥаҳшәо, иаҳшәома? Уи ишыҟац иҟоуп, уалны иаанхеит, иаҳшәароуп. Ари аҳәынҭқар уалуп, ҳара нас уи ҳара ҳаздырӡом, ус анҭ иҟарҵеит ҳәа акәымкәа, ҳәынҭқар иауалу, ҳара ҳҳәынҭқароуп, ҳара аҭакԥхықәра ҳара иҳадуп, ҳәарада. Убри сынтәа ишәан аԥара, ҳазҭагылоу ашықәс, ҳаԥхьагьы иаҳа-иаҳа инацҵаны, убри иара иҟанаҵо абри апроцент зырҳәо, убри аамышьҭахьгьы иара ауал хаҭагьы ахәҭала ашәара, уи абиуџьет агәҭаҵәҟьа иалоуп, уажәы ирыдыркылар. Абиуџьет иарбоуп, иарбоуп убри. Убри нас абиуџьет анырдыркылалак, убри заҟа иара ахаҭа зегьы еилышәкаартә, ишәаҳартә иҟаҳҵоит. Убри азыҳәан уи уалны иҟоуп, ҳәарада, аха ҳара ҳҳәынҭқарра апотенциал иамоу алшарақәа, ҳекономика, убри зегьы ҳалҳаршароуп, иҳалшоит ҳәагьы ҳгәыӷра ҳамоуп. Убри аҟынтәи ауалгьы ҳшәа, ԥсыхәа ҳамаӡам. Саԥыҩлан маҷк еиҭа сшәазҵаар сҭахуп, ҽааны ҳазыԥшума аинвестициақәа Урыстәылантәи? Ҳәарада. Сынтәагьы ҳазыԥшын, аха иҟоу аҭагылазаашьа аурыс изыҳәангьы имариаӡам аҭагылазаашьа, аиаша ҳҳәароуп. Ишыжәдыруа еиԥш, абри апенсиа ҳәа ҳазыԥшын, абри аԥсуа, аурыс пенсиа змоу рпенсиа иацаҳҵоит ҳәа убри, уи иарбан зегьы, аха иҳалымшеит, иацоуп дара рпарламент, Урыстәылатәи апарламент ианырдыркыла убри аԥҟара, абри иҳазҭало ашықәс актәи амза инаркны убри аԥара аара уа иалагоит. Нас егьырҭгьы мҵысқәак ирыхҟьаны уажәы иҳалалом, хәыҷык политикагьы иадҳәалоуп. Уа нас хәыҷык, ну, еиқәымшәеит, хәыҷык ирылымшеит ишахәҭаз, аха уи ҭабуп ҳәа иаҳәатәуп, уи аҳәынҭқарра анапхгарагьы ҭабуп ҳҳәахьеит, еиҭасҳәар сҭахуп, убра зегьы ишраҳауа, ирылшон ҟарҵарц абри, сынтәа ҳалымшеит, аха ҳаԥхьа даҽак шәаҳҭоит, ари нас ҳалгеит, ари шәаҳҭаӡом ҳәа рҳәар рылшон, аха иарымҳәаӡеит. Ари ҳазҭало ашықәс ахь уахь иаргеит, убри инацҵаны, сынтәа иҳамоумызт, усҟан иҳарҭоит, уи, ишыжәдыруа еиԥш, амҩақәа, алашара, абас еиԥш ирацәоу апроблемақәа иҳамоу, убри арҿиара, Аԥсны асоциалтә-економикатә ҭагылазаашьа арҿиара азыҳәан. Убри ҳауеит аԥара. Ара ишазгәаҳҭаз еиԥш, нас, адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа ҳаргьы ишакәхалак иаҳхьымсыр алшом, нас, уи сара аӡәгьы изымдыруа акагь сҳәаӡом, ус анакәха, ҳара ҳрезервқәа ҳарӷәӷәароуп, аус рыдулатәуп. Иарбан ресурсқәоу Аԥсны иамоу, Заур Иван-иԥа? Иарбан ресурсқәа Аԥсны иамоу ҳәа ануҳәа, абарҭ зегьы абри Аԥсны мацара уахәаԥшуазар, зегь раԥхьа иургылаша ресурсуп ҳәа исыԥхьаӡақәо урҭ рацәоуп дара, хықәкыла урыхәаԥшуазар. Аха аԥхьа иаҳа ибеиан, иаҳа аалыҵ узҭо ҳәа са исыԥхьаӡо ҳадгьыл ҳахьықәынхо. Избанзар, еиԥш иманшәало аарыхрақәа рзыҳәан иалҵша рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Абри уҳәозар, уажә иахьа Аԥсны зынӡа адгьыл ақәаарыхра азыҳәан, ақыҭанхамҩа иаҵанакуа адгьылқәа иахьа иртәуп 22% рҟынтәи. Убри анаҩс ари ахылаԥшра ҷыда змақәоу ҳәа иҟоуп аҭыԥқәа, абнатә фондқәа, убырҭқәа зегьы-зегь шанухәаԥшуа, узқәаарыхҵәҟьо 22% рыҟоуп. Аха убри аҟынтәи иалҵи ҳәа уҳәозар иахьа, абри иеизго аалыҵ ҳәа ҳамԥхьаӡо, убраҵәҟьа уажә унахәаԥшыр, иахьа бжьаратәы иартәоит 6% згоуп иартәо, 6 ақыҭанхамҩа. Аҩбатәи, убри ақыҭанхамҩа иалҵны атәымтәыла иаҳҭиуа ҳамҳәо, абри аалыҵқәа иаҳҭиуа, уа 20% ыҟоуп. Убри ақыҭанхамҩа иалҵны абиуџьет ианагало иаҳҳәозар, уаҵәҟьа абри хәба, фба, быжьба ҭыԥ ахьыҟоу рҟынтә уагьы иааигәаны иҟаӡам. 5% аҟынӡагьы инаӡаӡом. Убри иаанаго убриоуп са сгәаанагарала, ақыҭанхамҩа иахьа абриаҟара ишбеиоугьы, адгьыл шҳамоугьы, ибзианы адгьыл аус адулаӡам. Ҳажәлар, ҳқыҭанхамҩа инхо уи ирфо, иржәуа, ирҭиуа хәыҷы ҟарҵоит, аха анаҩс абри аҳәынҭқаррагьы хәыҷык амал алазҵаша. Аиҿкаара ӷәӷәаны имҩаԥгатәуп, уи иҵегь ҳалацәажәозар акәхап, избанда абыржә иахьа еиуеиԥшым афирмақәа ҿыцқәагьы ақыҭанхамҩаҟын иахьа аус дулан, ауалафахәы зымҭо ыҟаӡам. Аха ҳажәлар ԥшуп иахьа рыла ҭраа, аҳәынҭқарра хада рҟынтәи, араионқәа реиҳабацәа рҟынтәи, абарҭ иааины иҳарҳәари, иҟаҳҵари ҳәа. Насгьы маҷк амҩа ҳақәҭәарц азыҳәан, иабаҳадгыло ҳәа. Убри, сгәы ишаанаго ала, ари перспектив дуӡӡа змоу усуп. Нас ҳалацәажәозар, убри хықәкыла салацәажәар сҭахуп. Аха аԥхьа исыргылаз ақыҭа, адгьыл убри ауп, избанда иаҳа иалҵны иахьа иманшәаланы еиҿкаауп. Аҩбатәи уҳәозар, уи атуризм уи еиҿкаау усуп. Аха атуризм иҳанаҭеи ҳара иахьа уҳәозар, уи абри аҳәаанырцәҟа инаҳԥхьаӡо аҳәынҭқарра иаланагалаз абри аидҵа аԥхьаӡа, насгьы абри аҳәынҭқаррахь иаанагон уҳәалак атуризм абиуџьет ианагало аҟны уаҵәҟьа хар амаӡам. Абиуџьет аганахьала иартәоит, аҩбатәи аҭыԥ аанакыло 12% аланагалоит. 12, абас 15 рҟынӡа. Аԥхьа ишышәҳәаз, иашаԥхьан Шамил иҳәон, абри ҿыц еиҿкаау акомпаниақәа ҩба иҳамоу, убырҭ роуп Аԥсны аӷьеҩҳәа абиуџьет иадгыло, иацхраауа, урҭ рзыҳәан ара ареклама ҟаҵара аҭахӡам, ажәларгьы ирдыруеит, 20% инареиҳаны абиуџьет ахь иназго убырҭ роуп. Ари атуризм ануҳәо, убри умҳәар ауӡом, избанда Аԥсны сынтәа иацлан ишааз жәбоит аԥсшьацәа, аха убырҭ иалыргалаз, убрахь иаҳҭиз, путиовка ҳәа рымҳәо, ԥсшьарҭа азыҳәан ирҭиз, убри абрахь иарбаӡам. Абри иаҳԥхьаӡо, еиқәҳԥхьаӡалақәа астатистика шаҳмҩаԥааго ала, уи ара иарбаӡам. Убырҭ алоуҵар, аи, убри ишәҳәаз иашоуп, убрахь иалаҵаны иҳаԥхьаӡозар, абри иаҳашьҭуа аекспорт ҳәа иаҳҳәо аҟынтә иҵегь шьҭыҵуеит. Ара ирҳәоит, уажә есымша акритика азыруеит аҳәынҭқарра аҟны, аекспорт даараӡа имаҷуп, 15, 20 рзы аҟынӡоуп иахьынаӡо, иааҳго арахь ирацәоуп ҳәа. Аха абри атуризм аналаҳҵалак, убри уа хәыҷык иҵегьы апропорциақәа ҽакала иҟалоит. Иаҳа ҳаиӷьхоит, ҳаиӷьхоит, иашаны иуҳәозар. Избанда убри иааганы ала иарҵо уи ани ахә аахәҭраҿы иубоит. Агьи амаҵ хьыруарҟантә урҭ амҩаԥгара аус аҟны иубоит, акрыфарҭақәа рҟны иубоит, уаҵәҟьа ахә аахәҭраҟны уи умбар ауам, избанда ахә аахәҭрагьы 20% рҟынӡа аҳәынҭқарра абиуџьет иалагалоит, аха ҽакгьы сҳәар сҭахын, абраҵәҟьа арезервқәа анышәҳәаз, иара ақыҭа аҟны инхогьы, ақалақь аҟынгьы аус зуа, зхатә ус иаҿу ажәлар, абжәы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан иара акурортқәа ракәымкәа, атуризм аҟны иаҿу ахатә гостиницақәа зыргылаз, иҭаҩны ирымоуп рыҩнқәа, уи ҩынтә-хынтәгьы иаҳҳәахьеит, аха аԥсахра хәыҷы-хәыҷлоуп ишаҿу аҽаԥсахра. Рхатә хатәыс ҩны ирымоуп, аха урҭ сасааирҭан ирымоуп. Насгьы ирбылуа, абылтәы уҳәома, абри алашара ирбылуама, егьырҭ урҭ иахьеиқәымшәо даараӡа иҭҵааны ҳахәаԥшхьеит, убри, убра хәыҷык ашәахтәқәа аганахьала иԥсашӡаны иҟоуп. Изаҳамҳәо иаартны аиқәшәарақәа акырынтә имҩаԥаагахьеит абри амаҭәашәара аганахьала уа Гагра араион аҟны иара администрациа алархәны, убраҵәҟьа маҷк ҳаиҵаханы ҳауп. Уа мацара акәӡам, иара Аҟәа ахаҭагьы. Абрагьы избоит, ирацәаны издызкыло рацәаҩӡахеит аԥсшьарақәа, аха ус зҳәогьы ыҟоуп, абри ҳара ҳҳәынҭқарра изаҳшәари ашәахтә, иабаҳацхрааи ҳәа. Аҳәынҭқарра ахьрыцхрааз аусқәа уи нас шәсазҵаар, ирацәаӡаны иҟоуп, абри саргьы инасыдкыланы, дара зыҩны инарҵогьы инадкыланы иахьҳацхраауа аҳәынҭқарра, убри ҳажәлар хәыҷык ираҳарц сҭахын, убри ауп исҳәарц исҭаху. Насгьы ари атуризм анышәҳәа, иара амилаҭтә беиаратәгьы ҳалацәажәап, уи иресурсми, иаҳҳәап, ашьхатә Амилаҭтә беиаратә анышәҳәа, ара сываратәоуп аспециалист дуӡӡа, убри иаҳа еилкааны издыруа уи. Уахьгьы ҳаиасуеит, Леуард Мкан-иԥа, шәа шәахь ҳаиасып уажәшьҭа, ҳара ҳҳәынҭқарра ҳАԥсны хәыҷы иамоузеи беиарас? Насгьы иацысҵарц исҭаху, убри абеиара ҳхы иабанӡаҳархәо, иаҳҭиша иарбану, иаҳзымҭиша, уажә иахьа иаҳҭиуа, нас ԥыҭк анаҩсан ҳаԥхьаҟа иаҳҭиша, нас иаҳԥырхагамхарц азыҳәан иара ҳаԥсабара, ҳаекологиа, абри атәы маҷк ҳалацәажәар сҭахын. Ишыжәдыруа еиԥш, Кавказ иахәҭакуп Аԥсынтәыла. Ҳаԥсадгьыл убас географиа аганахьала, аԥсабара аганахьала, даара иҷыдоу дгьыл ҭыԥуп азуҳәар ҟалоит. Ибеиоуп цәгьала. Аха иаразнак изгәасҭоит, иахьа аԥсабара иамоу абеиарақәа зегьы 12, 10% рҿынӡоуп ҳхы иаҳархәо. Уи зегьы абри агаҿа иадуп. Аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ракәзаргьы уигьы аԥхьа итәоуп. Мызкы, ҩымз, хымз. Агьи нас быжьба-ааба мзы инеиҳаны, уи нас амни ахашәылақәа иҟалаз, убри иаҳцәагоит. Ари зыхҟьо, ари агаҿа иахьаду, амшын иахьаду, иманшәалоуп азнеира. Аха иҟоуп иҷыдоу абеиара дуӡӡақәа ҳашьхақәа рышҟа ишьҭоу. Иџьашьахәуп. Ҳаӡқәа ракәзар, Кавказ зегь реиҳа ӡыла ибеиоу Аԥсынтәылоуп. Иара аҳәынҭқаррақәа, ари аҳәынҭқарра хәыҷуп, аха абри аҳәынҭқаррақәа рыҩнуҵҟа иҟоу, инхо рыла еиҿырԥшны иугозар, ҳара ҳаҟара ибеиоу дыҟаӡам. Аӡы иахьа, нас аӡы анаҳҳәо, ара аҷыдара ыҟоуп. Иара ахала абас аҽахрыцқьуа ыҟаӡам. Ашьха аҵааршәы, азқәа рҽеизыргоит, нас убрантә аҽыцқьаны абри лахьынӡа агаҿаҿынӡа илыбаауеит. Саҭамыз, абри аӡы анышә ҳәа шәажәа ԥысҟоит, аха абри аӡы ресурс ҳасабла, насгьы беиара аҭира азыҳәан убри аус аиҿкаара, убри атәгьы шәҳәар сҭахын. Зегь реиҳа ихадоу. Аӡырышәтә. Ҳара аӡыршәтә анаҳҳәо, Аԥсны ишырдыруа еиԥш, уигьы алыргалоит ара аҭира. Аха ари ҳаԥхьаҟа даара акрызҵазкуа дуӡӡан, даара мал дуӡӡаны иҳамоу акоуп. Араҟа ижәбоит, аҳауагьы аҽаԥсахуеит, араҟа аҭагылазаашьа, са изгәасҭар сҭахуп, ҷыдала. Абарҭ иҳамоу амалқәа зегьы аӡқәа рымацара акәӡам. Иахьа Аԥсны ҵарадыррала, аҳәынҭқарра анапхгарала, убас иаҳа иашахоит ҳәа сгәы иаанагоит, иҳамоу амалқәа ҭҵаатәуп. Адгьыл аума абра, Заур Шалашаиа изиҳәаз еиԥш, иҟоуп, аха ишԥаҟоу аҭагылазаашьа урҭ адгьылқәа? Иқәааурыхыр иҟалои? Нас иахьа аҳауа аҽаԥсахит. Иарбан ҵиаау иаҳа изыманшәало? Иарбан ҳаԥхьаҟа ҳаиҿызкаауа, ҳанзырхо? Иара ашьха акәзаргьы, аҭагылазаашьа ҳәозар ҳаӡқәа анаҳҳәо, ари баша аӡқәа акәӡам, иара сашәқәа. Ҳара бжьымз рҿынӡа асы шьҭоуп ҳашьхақәа рҿы. Иахьа ҳхәыҷқәа ҩаганы, убра рыԥсы шьартәа. Ҳара аԥсшьаҩ изыҳәан ҳааԥсоит, нас уи амал нарҳатәуп, аҟаҵатәуп. Аха ҳажәлар, урҭгьы рхы иадырхәароума абри аԥсабара иҟоу? Ашьха урҭгьы атуризм рҽалархәароуп. Аиҿкаара. Атуризм еиҿкаатәуп, асаҿы инагатәуп, аԥшӡа дырбатәуп. Иҟоуп даҽа ҷыдарак. Аԥсны даара иҷыдоу, ибеиаӡоу акоуп, аӡқәа ахәшәтәра зылшо, аӡцәқәа. Ари зынӡаск ибеиоуп. Ижәымбои, иахьа Аԥснытә ԥсшьара ҳәа ргәабзиара ашьқәа иргылазар Нхыҵ Кавказ ҳцоит. Аха уа иҟоу аӡқәа раасҭагьы уҳәар ҳалшоит, иахьа Аԥсны иаҳа ибеиоуп ҳәа. Урҭ реиҿкаара, урҭ рыҭҵаара, ари раԥхьа еиҭазгәасҭар сҭахуп, зны ҳАԥсны иҟоу ҭҵааны наукала аԥсабареи ауааи иҿамгылара азыҳәан, ауаа хархәароу азыҳәан, убраҟагьы сгәы иаанагоит аԥыжәара рымазароуп амилаҭ. Изыҭҵаами иахьа уажәраанӡа? Иашаны, абри географиа убас иҟалеит ҳАԥсны, ҳаԥсабара. Ицәгьоуп. Акы, абри шысҳәаз еиԥш, ихьӡалак 70% иаҳаны шьхароуп. Ус имариаӡам ашаҳа унеины аҭҵаара. Амҩа ыҟаӡам, ашьха ухәнароуп, нас ари мызкы, ҩымз роуп иналшо, ибзианы идуӡӡан. Ҳалымшо? Аха ҳаԥхьаҟа, уи нас иазгәаҳҭозар акәхап, абри уажәшьҭа ижәбоит, Аԥсны ибзианы ишәаҳауеит, ҩба-хԥа алацәажәа ҟалоит, ҳашьхақәа амҩа рзылгатәуп. Абна иаҳҳәап, абнагьы аҳәаанырцә ирҭиуеит, уигьы ахашәала ҳнаҭоит. Убри, нас уигьы дҵамзар акәхап, шаҟа ҳҭир ҳалшо, ҳаекологиа иахьынӡаԥырхагахо, иара абиуџьет шаҟа аланагалогьы, уи сыздырам, амала, Шамиль Омар-иԥа. Нас уаҳа абарҭ аресурсқәа анаҳҳәо, аӡқәа рыҭира, уи аӡырыжәтә аҭира, убри аус хара имгакәа аиҿкаара алшома, Шамиль Омар-иԥа? Иалшоит, абыржәы, ҳәынҭқарра иалшома? Аԥсны ԥыза-министр дыҟан Крым ҳәынҭқарра, бҿырԥшыга аазго. Убра даара, даара аӡы рҭахуп. Ишшәылшо рҳәеит, абри аӷбала инажәгома, абри ашьушьа иҭаҭәаны инажәгома, ишышәҭаху, ишшәылшо ҳәа аӡы ҳҭахуп ҳәа абас иҳарҭеит, анапгьы алшаҳаҭра, анапгьы аҵарҩит, убри азыҳәан иҟоуп аперспектива. Ну, ԥсышәала, урысшәала ҳәа, спрос порождает предложение ҳәа, да? Абри иахьуҭиуа аконтракт аҭыԥ уԥшаар, еиҿызкаауа дҟалоит. Убри азыҳәан убри даара, насгьы абра ҳара ҳҭыԥантәи абри иҟазҵо аӡқәа, да, Кәыдры уҳәон еиԥш, Гәымсҭа абас аӡқәа, абра ҳара иаҳжәуа, иҳамоу, ирҭиуа ҳаӡқәа, ашьшьыҳәа уи Урыстәыла аганахьала ахы дырхо иалагеит, машьынак, ҩ-машьынак акәзаргьы, ашьшьыҳәа иганы иадыршьцылоит ауаа жәлар, агьама зуа, ҳәарада, ҳаӡы згәамԥхо аӡә дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Убри азыҳәан уи даара ибзиоу, аперспектива бзиа амоуп убри аус. Сынтәа, нас ари мраҭашәаратәи атәылақәа Урыстәыла иақәырҵаз асанкциақәагьы инарымаданы, сынтәа ҳара Аԥсны аалыҵ аекспорт еиҳахеит, 151% инацны. Крым анышәҳәа, Крыми ҳарагьы аиқәышаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, абри нерудные материалы ҳәа изышьҭоу, имадентәым материалқәа рыҭара. Убригьы шаҟа ирацәаны ҳаздәықәҵома? Иабанӡаҭҵаау насгьы, шаҟа ҳамоу, шаҟа ҳаздәықәҵо? Уи иҭҵааны иҟоуп, еиҳараҩык нас ҳаӡқәа рҿы иҵырхуеит, ижәдыруеит, аха Кәыдроуп иаҳа ирацәаны иахьыҟоу. Ус, ԥыҭк, шықәсқәак ҵуеит аус руеижьҭеи, уи иаҳдыруеит зегьы. Уи Крым иарҭаху зегьы-зегьы ҳара мацара иахауаха аус ҳаургьы иҳалымшар ҟалап, аха иахьынӡаҳалшо Аԥснынтәи убри аиқәшаҳаҭра исҳәаз аӡы ахьамоу, убригьы уа иалоуп. Убри азыҳәан уигьы ԥыҭк, абри Олимпиада аныҟарҵоз Шәача, убра иаҳҭиз аҵкьыс иаҳа ирацәаны иаҳҭиуеит. Урҭ даара аҳәара роуп, избанзар, иара ахаҭа дара ирыхәаша акоуп, иара ажәпа роуп, убра џьара критерик амоуп, убри дара ирҭаху ара иҟоуп, уа дара ирымаӡам, убри азыҳәан ирымгаргьы ԥсыхәа рымаӡам, избанзар, аџьыка маҷны иамоуп. Аи, аџьыкагьы, нас иҟарҵо апроект даара идуу, даара ишәарҭа аганахьала, нас иара ишәыздыруа шаҟа километр абас иганы, ари Керчьтәи аӡиас даара алеишәа бааԥсуп. Ишабалак иҟауҵар, иаманы ицар ҟалоит, убри азыҳәан уа иабалак ухы иаурхәар ҟалаӡом, убри азыҳәан иргоит. Уигьы ԥарақәак аанагап, хәыҷык ҳажәлар беиахап, уи бзиоуп даараӡа. Аекспорт ахь иацшәҵарц шәҭахызар? Иацшәҵо ҳәа абарҭ сҩызцәа, нас, иара ииашаны еилкааны ирҳәеит. Иацҵар исҭаху убриоуп. Абри иахьатәи аҭагылазаашьа иҟоу, Ҭырқәтәылагьы аурысқәа роума рзеизыҟазаашьа ишԥхасҭахаз аума, насгьы Европагьы Америкагьы санкциа Урыстәыла иҟарҵаз, убригьы хымԥада ҳхы иаҳархәаратә ҳаҟоуп, егьыҟаҳҵароуп, избанзар ҳара ҳзыҳәан аурыс итерриториа иаартхит. Атовар иҳамоу уахь иҳагаратәы ҳҟалеит. Ара ахырхарҭақәа аекономика рҿы изышәҳәаз еиԥш имаҷӡам. Акурорттә туризм сара аԥхьагыла ҳәа исыԥхьаӡоит. Заур, ихымԥада, иара ақыҭанхамҩа уи еицызароуп, иара еицызароуп, акьамацара аригьы, егьигьы ус еицызароуп, рыҩбагьы ахархәара аҭатәуп. Аха изысҳәо, абра Ливардгьы иҳәеит, абри хымз-ԥшьымз ракәымкәа, иҵегьы еиҵухратә иҟалоит. Уи резерв шәымҳәеи иҟоу, акурорт резервгьы ыҟазар, хымз акәымкәа, аамз аҟынтә иугар ҟалоит. Абарҭ аӡқәа зыхьӡқәа иҳәоз аӡқәа ржәуама, абра амедицина хәыҷык, агәабзиара абас хәыҷык иацҵазар, убра баша ԥсшьара акәымкәа, иара хәыҷык ахәшәырҭагьы иоуаз, ӡык ыжәны, абра Приморскигьы иҳамақәоу жәдыруеит, уа иганы, абра Очамчыра араионгьы иҳамоуп аӡы бзиақәа, аӡыԥхақәа, убарҭ ҳхы иархәон, иааганы акәзаргьы, уа дара ганы акәзаргьы, убри иҿкаатәуп, асезон даҽа усҟаҟара иацҳҵәаратәы иҟоуп, усҟантәи инацҳҵа, уи рзынтәгьы алҵшәагьы бзиахоит. Шәарҭ mobile телефон ҳәа ишәҳәозгьы, урҭгьы, ни аурысқәагьы, аԥсшьа ауа, урҭгьы уа иаархәоит, урҭ аинтернет ҟарҵоит, аҩныҟа аҭел иасуеит, уигьы ус иаманы ицоит. Нас ари ақыҭанхамҩа иара аҵәа мацара иаарыхны иҭиуа акәымкәа, уигьы апереработка аҭахуп. Уа арыжәтә алхтәуп, уа аконсерв зауад ҟаҵатәуп. Ара ҩ-гәыԥк ыҟоуп абра аҳәынҭқар, нас абизнес знапы алаку ахаилакқәа, нас ауаажәлар. Аҳәынҭқар иус уи ауп. Абри абиурократ механизм хәыҷык иаԥырхны, абри зынтәгьы еиҿкаатәуп, аԥара аҭахуп нас, акредит ҳасаблоума, аҽакума. Уажәы акомиссиа салоуп сара, ишәасҳәар сҭахуп. Апроектқәа, 400 проект, абизнес-проект иҩны, иҭҵааны, иԥхьаӡаны иҳадҳкылахьеит, Урыстәылаҟа ишьҭуп. Убра аиқәшаҳаҭра ахала миллиард инеиҳаны, убас иӡбуп, апроектқәа ианаало, ирыҭатәхоит кредит, ирыҭатәхоит 5 шықәса, 6 шықәса, 7 шықәса, 10 шықәса рынӡа. Убри, хымԥада, ус бзиоуп. Нас арезерв шәҳәазар, иҟаҵатәи ҳазҵаара мгылои? Дара убас еиԥш, абас ианыҟала аконкурс, абри абас еиԥш ианыҟала акредит роуратәы, ауаа дырхала ицәырыргеит. Уа аконсерв зауадқәа цәырҵит, уа цемент аӡәы иҳәеит, уа гипсокартон рҳәеит, уа акәац лыхтә рҳәеит, аколбас рҳәеит, асосиска рҳәеит, уа 400, уи нас, хымԥада, нас, уи акурорттәгьы ыҟоуп, аҽагьы ыҟоуп, аха иҿыцқәан абра ахырхарҭақәагьы 100 рҟынӡа имаҷӡам, даара интерес зҵақәоугьы апроектқәагьы ҟалеит. Убри, нас, аминистерство аекономикаҿгьы ҳаицәажәон, убри, нас, иара уа ироуа, ирмоуа, нас, ирмоургьы ҟалоит. Убри зегьы ашәҟәы иҭаҩны, каталог ҵас иҟаҵаны, шәхәхоит, нас аҳәынҭқар иара ихала илшартә ҟалоит проектқәак аҟаҵара, мамзар аинвесторцәа ҳәа шәызҿу, уи ацара аҭахуп, ацәажәара аҭахуп, иаагатәуп, убри иӡыргатәуп. Изхысҳәаауа, иара ауаа дырхала, абри абизнес знапы алаку ауаа дырхала ицәырыргеит абарҭ апроектқәа иҟоуҵаша иҟоу, иахьа иҟаҳҵаша рацәоуп. Зегьы ус еиқәыршәаны иҳамам, аԥаса, даже асовет мчра изыҟалаша убри аҟнытә, убра арезервқәа рацәаны иҳамоуп. Абарҭ арезервқәа рызынгьы ҳзы иаҳзырхәар, ҳхы иаҳзырхәар, хымԥада абиуџьетгьы иацлоит, ауаагьы усурҭагьы роуеит, убас нас еиҳагьы еиӷьхоит, иманшәалахоит. Абыржәы Гьаргь ииҳәо схы иархәаны исҳәар сҭахуп. Абри иаха иалацәажәон сҩызцәа, абри ацентр, астратегиатә центр аҟынтәи, аха уи передачак аҟны зегь узҳәаӡом. Убра иқәҳаргылаз, ицәыраҳгаз аҟны уа аус рыцызуан, ибзианы издыруеит. Иара иамоуп аҩныҵҟа иагәылақәа ҳәа ахәҭақәа. Абра ԥхьара азҵаан, азҵаара шәҭиуан Аԥсны, абри аҩныҵҟа адгьыл ама абеиарақәа ҳәа ыҟами, адгьыл аҵа-иҵақәа ҳәа. Урҭ аминералтә база ҳәа иахьӡуп убарҭ рҟын, убри иарбан раиону иахьыҟоу. Насгьы ирыхьӡқәоу зегьы ҳәа. Ахьӡ-хьӡыла салагар, даара иԥхьаӡа рацәаӡахоит. Убырҭ зегьы-зегьы ҭҵааны, убра ианҵаны иҟоуп. Уажә иаҳҳәап, абра апроектқәа ҳәа ирҳәазгьы убри Урыстәылантәи иаауама, ҳа ҳтәқәа роума? Иахьа инаганы ианаруҭар, абри раԥхьа инықәҵаны аус ируртә иҟоуп. Избанда, уажәы аҩны днеин, ауаҩы еиҿикаароуп, аспециалист дадигалароуп, уа ианаало, ианымало ҳәа ишәҳәоз иашоуп зегьы, аха иара ахаҭа ыҟоу иҟаму ҳәа иҭҵаауп иара ахаҭа абыржәы. Убри иаҳагьы уеигәырӷьаратәы иҟоуп. Аҩбатәи исҳәарц исҭаху, уажәы ишәҳәон Крымҟа иаҳашьҭуагьы ҳәа, убригьы убрантәи изго анаалак абыржәы иахьа иаарҳәап уажәы, избанда иацы ишаҳаз ала, уеигәырӷьаратәы иҟоуп абыржәы, сынтәа ашықәс ҳазҭало ала ҳалагоит ҳәа. Убырҭгьы анааилак убри адокументқәа ианрыхәаԥшлак, аҳәынҭқарра аганахьала арҭ рҽазыҟаҵан иҟоуп рҳәоит, убысҟангьы ҳагәра ргоит. Иԥхьаӡаны уа иԥхьаӡаны иануп иара шаҟа ыҟоу. Избанда абарҭ ҳҩызцәа иаҿқәаз урҭ профессионал дуӡӡацәоуп, изаҳамҳәои, уажәы хьӡала-жәлала саламгаргьы уа аҳәынҭқарра университет аҿы аус зуқәоу ыҟоуп, уи изымдыруа дыҟаӡам. Апрофессор дуӡӡа Егба ҳәа дыҟоуп, Рома Дбар, уа убарҭ иризоуп уаҵәҟьа аԥхьаҵәҟьа игәылоуп абри ҳазлацәажәо аусқәа, абри аԥсабара иалҵны уаҩ ихәаша ҳәа иҭырҵаауан уа, даара иӷәӷәаны иҟоуп аматериал ухы иаурхәаша. Егьи анаҩс аԥхьан абна аалыҵ шәҳәон, абна аалыҵ уажә иахьа Аԥсны ирацәаны аҭира иаҟәыҵхьеит. Маҷк ыҟоуп уажәы, маҷк ыҟоуп. Атәым тәылахь ицо 2%, 3% рҟынӡоуп инеиуа. Насгьы иалхынгьы, ахәыҷыкгьы аус ара иалхынгьы ируеит, аха абри ихсыркәшар сҭахуп, сажәа имырӡхыкәа абри иаҳҳәо зегьы-зегьы. Абри апроектқәа иҟарҵаз са ԥыҭк снарыхәаԥшхьеит, саргьы ус харантәила избахьеит, абарҭ абраҵәҟьатәи иҳамоу, абри аԥсабара иҳанаҭо иалхны, ақыҭанхамҩагьы налаҵаны уахь иалхны, абра раион цыԥхьаӡа иахьа иургылартә иоуп, иҭбаамкәа, имаҷу анаплакқәа рымҳәо иахьатәи, абри ирҳәоит уажә иҿыцуп уи аинновациа ҳәа иҟарҵо, аха убригь ҳацәшәартә ҳаҟаӡам, избанда уажә унеир аҩы ҭзыжьуа рҟноума, апиво ҭзыжьуа рҟноума, икәаԥ зиқәдыргылаз, егьырҭ атәы ҳҳәахьеит, убырҭ зегьы-зегьы иахьа иаҭахуп Аԥсны абри аҿыц амашьынақәа ықәыргылоугьы амаҷқәа. Насгьы урҭ апроектқәа ҳарзыӡырҩхьеит саргьы атәым тәылақәа рҟны, Урыстәылоуп иаҳа сахьцохо, убрагьы ирҳәоит, рыхәқәа уиаҟара ицәгьаӡам. Насгьы абри аганахьалагьы убри ацҵоит, абри абарҭ аӡәы анааҳадгыло, иахьа ахәаахәҭратә палата ҳәа ҳамами, убырҭ еиқәыршәаны ирымоуп, убыс еиԥш иҟоу анаплак маҷқәа рзыҳәан араионк цыԥхьаӡа инеир идырбаша. Шәҟәылагьы урҭ каталог иҟарҵеит, аха уи маҷ инануп, уаҵәҟьа проектқәа ирацәаны иҟалҵар ҟалоит. Уажә исҳәар, уажәы ажәа шәасыршьит, аха уажә иахьа абыржәы дзаацәырҵыр, Аԥсны иаҳҳәап, абас аекспертцәа роума, абри абизнесменцәа ҳҳәоит, урҭ роума, уԥхамшьа ирыдугало адокументқәа еиқәыршәоуп, убри ала, абри азҵаара убыс азыҳәан исҳәар сҭахыз сгәаҭахьеит. Ҳара амилаҭтә ресурсқәа ҳанрылацәажәо, еиҳараӡакгьы нас аԥсабаратә ресурсқәа, ҳаԥсабара злабеиоу, ахашәала ҳазҭоу, убарҭ роуп ҳазлацәажәо, аха даҽа ганкгьы сазааҭгылар сҭахын, абри ауаҩытәыҩсатә ресурсқәа ҳара иҳамоу. Убри хархәарас иабанӡамоу ахархәара убри, насгьы феидас иамоу иахьазы? Асҭанда, ҟалозар, салагап, нас Заур Иван-иԥа дсыцхраап, Гьаргь. Абра мышқәак раԥхьа хҭыс ду ҟалеит. Аԥсны арҿиара астратегиатә программа адкылара. Ари шьоукы идырҽхәоит, шьоукы идырџьоит, аха зегьы раҵкьыс исҭаху абри ахьаамкра ҟамлааит. Равнодушие урысшәала уҳәозар, убри ҟамлароуп. Иабанзар, уи апроект, ҳәарада, саргьы иара ахаҭа ахьцәырҵыз сеигәырӷьеит. Ҳәарада, уа исаӡырҩуан сара схатә гәаанагара самаз, зықәшаҳаҭыз ыҟан, зықәшаҳаҭымыз, аха убра иарбоуп. Ари аԥхьаӡатәи адокумент, ақьаад, аусумҭа, ашьшьыҳәа убри ала ҳалагап. Уаҳа мҩак ҳамаӡам ҳара, программада ҳара ҳҳәынҭқарра ҳара ҳзырҿиаӡом. Убри азыҳәан абри даара хҭыс дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Насгьы абра иҳадаҳкылеит ҷыдала аминистррақәа иаԥырҵеит апрограммақәа, шышәдыруа еиԥш, абри акультура министр, аҵарадырра, абас еиԥшым зегьы программала аусура. Уи лыҵшәа ҳнамҭар ҟалашьа амаӡам. Уи просто џьаргьы иҟамлаӡац. Абри программала аус зуқәаз зегьы џьара икылсит. Убри азыҳәан убра абри милаҭ ресурс ибҳәаз убри иалацәажәон. Ҳәарада, даара убри аганахьала ҳаусқәа, ҳамчқәа кәадоуп, даара нас имаҷуп, убри иҳамоу ҳахшыҩ аҭаны ҳхы иаҳархәароуп. Аха даҽа зҵаарак цәырҵуеит абра. Ҳаекономика ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа ҳагәҭасуа ԥхьаҟа имцар ҟалом. Амч шаҟа ацло аҟара ауаа аҭаххоит, ауаа аднагалоит, иаднагалода, ауаа амара аусуцәа ҟалаӡом. Ҟалашьа амаӡам, избанзар иҟазҵода, изырҿиода, ауаа роуп зегьы ҟазҵо зегьы раԥхьаӡа. Убри зегьы ҳахәыцроуп. Ҳара аԥсуаа ҳхы ҳахьчароуп, аха ҳарҿиара аусгьы аанаҳамкылароуп. Убри азҵаара иахьа аҳәынҭқарра ахадара ҳҿаԥхьа иқәгылоуп, аминистрцәа реилазаара ҳаԥхьа, убри зегьы ҳазхәыцуеит, иаҳдыруеит, ҳацәшәаӡом, избанзар ҳара зегьы раԥхьа ҳгылаӡам, избанзар уи амҩа имҩасқәаз даара ирацәоуп аҳәынҭқаррақәа лыҵшәа аазырԥшыз, убарҭ рышьҭа ҳануп ҳаргьы, аха ҷыдарақәак ҳамоуп, ҳара иҳаргыло аҳәынҭқарра, абри ҳаԥсуара, ҳабызшәа, ҳҵас, ҳқьабз еиқәзырхаша аҳәынҭқарра. Баша мгәалахәыцра ҳамкәа ҳарҭәуп ҳәа ҳалагар, ҳара ҳаԥсуаны ҳакәӡаар, ари гәнаҳахоит, иҟалаӡом. Ҳаҷкәынцәагьы даара ирацәаҩны рхы ақәырҵеит, ҳабдуцәа, убарҭ рабацәагьы, убри азыҳәан азҵаарақәа ҳаԥхьа иқәгылоу даара ирацәоуп, аха ҳара 92 рзы август 14 рзы абџьар анышьҭаҳха, убри азҵаара, убри усҟан иқәҳаргылеит, иагьҳаӡбеит. Иаҳҭаху, иаҳҭахым ҳҳәынҭқарра ааи ҳҳәан, абџьар ҳкит. Убри азыҳәан шьҭахьҟа царҭа ҳамаӡам. Амилаҭ ресурсқәа ауаа маҷуп, ҳәарада, аха арагьы апотенциал, ари адемографиатә политика уҳәо еиԥш, насгьы арепатриациа. Уи уаҳа мҩа ҳамаӡам. Ҳазрацәахаӡом даҽа мҩала. Убри азыҳәан иҳанацҵан уажәы аганахь, Заур Иван-иԥа иҳәап, аха убарҭ ҳара ҳресурсқәа усҟак ирацәаӡам, аха ҳхы иархәан ибзианы амҩа ҳақәлар, алҵшәа ду ааҳарԥшыр ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵарадырра аҩаӡара ашьҭыхрагьы уахь иаҵанакуазар. Ҳәарада, зегьы, зегьы, хымԥада. Гьаргьы Резик-иԥа иацышәҵар шәылшоит, нас. Иашаны иҳәеит Шамиль ииҳәаз зегьы, аха убра ишьҭтәуп, абарҭ аҿар, аҵара бзианы изҵо иалхны аспециалистцәа ааӡатәуп. Иахьа иҟауҵар, хәышықәса, фышықәса, 10 шықәса ашьҭахь иуԥылоит. Уи иахьагьы аҟаҵара иаҿуп, еиҳагьы, еиҳагьы адгылара аҭахуп убри, убри даара ихадоуп. Избанзар, аспециалистцәа ҳҭаххоит. Абыржәы аамҭа убас иҟоуп, ицәгьахеит аҵара, аҵара зымҵаз итәы цәгьахоит, аспециалист даҳҭаххоит, аинженер ҳәа дҳамам, ахимикцәа ҳамам, афизикцәа ҳамам. Џьара ҿыцк акы зхәыцша материалк аума, абри ҳарҭ, абри Левард изиҳәаз еиԥш, ҳашьхақәа, ҳадгьыл иҟақәоу аминералқәа алхны, уи иҵыхны, еиқәыршәаны, акы алхны, иҭины иҟазҵода? Уи здыруада, уи еилызкаауада, уи ҭызҵаауада? Убри аҟнынтә, абри ахырхарҭақәа шәарҭ астратегиаҿы иҟашәҵаз инақәыршәаны, убри иунарбоит иара сзакәытә специалистцәоу иаҳҭаххо уаҵәы. Убри аҟнынтә, иахьа ҳрыхәаԥшны, аҵара зҵақәоу хәыҷык убрахь рыхшыҩ хәыҷык изкыдугәаҭаны, иалхны, аԥара умаиеигӡакәа, аҳәынҭқарра убри азыҳәан аҵарадараҿы аԥара иеигӡара аҭахӡам, заҟа иаркуазаалакгьы, иара Урыстәыла амацара акәымкәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы Европагьы ишьҭтәуп, Америкагьы ишьҭтәуп, избанзар, абарҭ рызынтәык ианааилакгьы, аопытқәа еицҵаны, рыхшыҩ еицҵаны, нас ауп алҵшәагьы аныҟало. Убри даара ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ари уажәыҵәҟьа абас, урысшәала иҳәозар, прямой как будто отношение имеет, аха уи ада ԥсыхәа амаӡам, уи ада ԥсыхәа амаӡам. Уи ҟаҵатәуп, иахьагьы иҟаҵатәуп, уаҵәгьы иҟаҵатәуп. Иацгьы иҟарҵақәазгьы уажә иаҳԥылоит, иҟоуп ус аҵараҵаны иаақәазгьы, маншәаланы аус зуқәогьы, аха имаҷуп, убра хәыҷык ҳкәадоуп. Иапониа ашьапы шықәгылаз, нас, ишаҿиаз зегьы убри даара ихадоуп, атәымуаа рыхшыҩ ҳзаамхәаргьы, ҳара ҳтәқәа рҵара аҭҵара шәышәа. Абри иацсҵарц исҭаху ишәҳәаз сақәшаҳаҭуп, Шамиль иуҳәазгьы, Гьаргь иуҳәазгьы, аха абыржәы уи ҳаԥхьатәи перспектива усоуп иаҳҳәап, уи араҟа рышьҭра ҳәа. Уажә иахьатәи аԥш ҳахәаԥшуазар, хәыҷык зхыҵуа ртәы сҳәар сҭахуп абыржәы, абри аҭҵаарақәа анымҩаԥаагоз иҟаӡам раионк ҳахьымнеиз қыҭак. Убри иалаҳкааи, уажә ҳҳәап, Тҟәарчал зегь реиҳа иахьеиқәҿахоу, да, аҭыԥ аусура ахьмаҷу ҳәа убри иԥхьаӡами? Убра ҳахьрацәажәоз, еиуеиԥшым ажәларқәа уаҵәҟьа инхоит, ижәдыруеит, аурысцәа ыҟоуп, аԥсацәа, егьырҭ иаҳа имаҷуп амилаҭқәа, аха убра иаабаз убриоуп, абри ажәытә убраҵәҟьа анаплакқәа рҿы аус зуаз, абарҭ аинженерцәа рахь рхага, иахьа имаҷын иахьҳамақәо, амеханикцәа уҭахума? Ирҳәоз, иахьа шәҳаԥхь, рҳәеит, иахьа ацхыраара ҳашәҭ, абраҵәҟьа еиҿаҳкаақәо абри иҟоу амацара, абри иҵыҵуа, абни адоломит рҳәоит, агьи, абри асаркьа ҭыжьроума, агьи убырҭ, ишәҭаху аусқәа абарҭ анкьа иҳамақәаз шьақәҳаргылартә ҳауп ҳәа, убригьы узхәыцыр сгәы иаанагоит, избанда уажәы анахь иаҳашьҭқәоугьы уи зегь бзиоуп, уи аҳәынҭқарра иацхраауа усуп. Аха абраҵәҟьа аус зумуа рацәаҩыми, убырҭ рхыԥхьаӡара шьҭыхуеит, руалафа хәыҷык иацло иҟалоит рҭаацәа ныҟәарц азыҳәан убраҵәҟьа, убрахьынтә иалагазар абыржә иаарласны ҳәа убыс сгәы иаанагоит, избанда убри убра апрограмма аҟынгьы апроект иҟаҳҵаз аҟны иануп, аха уажәшьҭа аҳәынҭқарра шәахь ианнеилак, аҳәынҭқарра агьанахә аминистрцәа реилазаарахь ирыдыркылахьеит, уаихәаԥшуеит. Убысҟан абарҭ апроектқәа иҟаҵаз убра избақәахьеит убырҭқәа. Убра адгылара ахьынӡалшо ала ари, нас хыҵ-хыҵырц иаарго ианырҳәо, уи нас ушьҭан ишәҳәо, иаҳҳәозар акәхап, абри иаҳҳәақәо зегьы-зегьы иарбану финанс цхыраарас ироуртә иҟоу ҳәа убра ԥыҭк анысҵақәеит, нас ушьҭан исҳәоит убригьы. Уи аԥхьа иргыланы аҩбатәи ишәҳәаз сақәшаҳаҭуп абыржәы, ахәыҷқәа ирацәаҩуп рҳәоит абра есымша ирҿыҵазшәа, аекономистцәа маҷуп, рацәоуп, аиуристцәа рацәоуп рҳәоит. Ҳара абрахь ҳахьнеиуа ақыҭақәа рҟын, араионқәа рҟын, администрациақәа рҟын уаҟами убраҵәҟьа аус зуа, убырҭ роуп иаҳагьы ирҭаху иахьа. Абри аконсультациа рызҭо, аргылара маҷума, дуума, уа ирҭахуп. Арахь дара апроектқәа ҟазҵо еиқәшәаны измам рацәаҩӡоуп. Уи Гала араион инаркны ҳраионқәа зегьы ирыгуп, аха ари ҳараион Гагра аганахь, Гәдоуҭа аганахь, Аҟәа икәаԥӡа иоуп. Абри аганахь уандәықәлалак амрагыларахь уахь имаҷуп. Убырҭ рзыҳәангьы уҳәар ауеит анаҩс, ажәлар анаҳҳәо абри ауаатә ресурсқәа ара иалаҳхыр ауӡом, ҳаԥхьа шәтәоуп, аҳәынҭқарра аҟны аус зуа аҷкәынцәа бзиаӡақәа, аҟәышра змоу, аха убрагьы хәыҷык ахылаԥшра аҭатәуп, избанда ҳара аҵара дҳмырҵо уажәы 30 шықәса ауниверситет аҿы аус зуеит, иаҳа еиӷьын иалго абыржәтәа аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан. Анкьа Гьаргь аҵара анисырҵозгьы иҟан аибашьра ашьҭахь, ус ҳҳәоит уажәы, иҳазҵаауан. Абас арекомендациа зышәҭода ҳәа, ҳахь иаашәышьҭуада ҳәа, абыржәы унакылсыр, иахьа ус ахьырмоу ыҟаӡам, иминистрцәахеит ԥыҭҩык, аӡәы рхаҭыԥуаҩцәа роуп, аха иахьа аҵыхәтәантәи аамҭа рзыҳәан иҟәыҵт урҭ, убрагь иалԥшааны, иреиӷьу иреиӷьу убрахь ишьҭатәуп, насгьы избанда абарҭ акомиссиақәа ансо аҳәынҭқарра алатәарақәа ҳрыԥхьоит, аха аусура анагарахь убрахь хәыҷык шәахылаԥшыр убригь бзиан ҳәа сгәы иаанагоит. Избанда уагьы ауаатә ресурсқәа маҷымкәа иҟоуп. Уажә урҭ аус зуа зынӡа ицәгьоуп сызҳәаӡом, аха иҳамбо ҳара убра абри аусқәа ҳазҿу зегьы-зегьы амҩа иқәызҵо иахьа иаахтны изаҳамҳәои, ақыҭауаҩгьы, ақалақь аҿы инхогьы амҩа иқәызҵаша аҳәынҭқарра ихагылоу роуп, араион аҿы аус зуа, хыхь ареспублика аҟны аус зуа. Убрагьы шәеилыԥшааны хәыҷык, иҵегь, иҵегь, иҵегь иахәҭақәоу ҳәа шәахылаԥшыр, убысҟан иҵегь ибзиан. Леуард Мкан-иԥа, шәгәаанагара Избасҭар сҭахуп, абарҭ ирҳәаз даара убри ахәаша саҳауан, аха аекономика аныҳәа, агалыхра аныҳәа, ианакәзаалак Аԥсны аҷыдара ыҟоуп аԥсабарала. Аԥыжәара амазароуп аԥсабара ахьчара. Абри аекономикеи аԥсабареи еиҿамгыло. Аԥсны, иаҳҳәап, аҵлақәа аагом, иахьа аҭагылазаашьа ҳамбои, ари ҳаԥырхагахар ҟалоит. Ҳара ҳаԥсны аекономика аԥыжәара ҟазҵо арекреациоуп, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рахь. Уи зегь реиҳа ибзиоуп. Аҵәқәара иҟоуп, аҵәқәара иҟоуп, амшын бзиаӡа ыҟоуп, ҷыдала сазааҭгыло амшын акәзар, Аԥсны даара иҷыдоуп ҳамшын. Абри ихәшәтәу ҳәа иԥхьаӡоу ахәшәқәа роука ҳәа иԥхьаӡоу ҳамшыноуп. Ҳара ҳмилаҭ ҳабанӡа убри ҳазнеиуа? Насгьы ҳара ҳмилаҭ аԥыжәара аманы ҳахәаԥшуазар ҳәа сгәы иаанагоит, абарҭ апроектқәа зегьы шәызлацәажәо аныҟоу. Амилаҭ ааӡагоуп абарҭ ҳәа исыԥхьаӡоит сара, абарҭ ҳмалқәа. Абарҭ Аԥсны иҟоу амалқәа, аԥсабара зегьы иара иахылҵыз аԥсуа милаҭ. Уи сыԥхьаӡоуп, аԥсуа милаҭ аԥхьа инаргыланы аиқәырхара алнаршароуп. Абарҭ еиҿамгылақәа инеилагала, инеиҵҟьара, амилаҭгьы еиқәхоит, абри шәызлацәажәо, аԥсуарагьы еиқәхоит, ҳқьабзқәеи ҳҵасқәагьы. Ари зегьы аԥсшьаҩы данааиуа Аԥсны ииҭахи, ибар иҭаху абри инхо амилаҭ зусҭада? Иара ишәҵашьа, ргылашьа, ртәашьа, рыԥсшәа ҳәашьа, рыхԥатәы ақәҵашьа, дара-дара шеихаҵгыло, асас дшыдырго, абарҭ шьҭыхны ҳаԥсабареи ҳареи ҳҽеимаданы, урҭ абеиарақәеи ҳареи ҳҽеимаданы ианыҟаҳҵа, усҟан алҵшәа шыҟало агәра ганы сыҟоуп. Аԥсны даара беиарала акырӡа иҷыдоу дгьылуп. Ари Кавказ амацара акәӡам, адунеи аҿы, ус иаажәдыруа срыхәшоуп. Абарҭ зегьы ҭҵааны ишьақәыргылазар, ҳаԥхьаҟа аԥыжәара шыҟало агәра згоит. Абра нас сышәзыӡырҩуеит ишәҳәо, аха хықәкылатәи азҵаара сымоуп абри абеиарақәа ҳалацәажәоит, аекспорт ҳалацәажәоит, аха шәала, амшын уигьы ресурсуп, амшын иҳанаҭоит аԥсыӡ. Аҳәаанырцә иаҳҭиуеит, нас аԥарак ҳауеит, иара убас, Тҟәарчал арацәа. Сынтәа иҳанаҭеит 250 миллион арацәа ахьаҳҭиуа. Абра сшәазҵаар сҭахуп, абри аԥсыӡ аалыҵ, аԥсыӡ чашылоума, аԥсыӡтә ашшоума, дәықәаҳҵоит аҳәаанырцә. Ҳара ара иҳамаӡам аԥсыӡ. Абри азҵаара ӡбашьа аиуама, аԥсыӡ ҳауа, нас амшын аҿықәан ҳанхоит, насгьы усҟак зынӡа ахә ҳаракымкәа. Уи акы инацҵаны, абри Тҟәарчал иҵаххуа арацәа, нас, агха сыхьуазар акгьы ауеит, аха аҟазацәа ишырҳәо ала, ахаҭабзиара, ну, ҳаракуп ҳәа. Аҳәаанырцә идәықәаҳҵоит, нас, Ҭырқәтәылаҟа, аха ара аҭыԥан ҳхы иаҳархәар амуӡоу, аԥхарра аганахь алоума, агьиума, нас уи иара ҳфымцамчгьы хәыҷык ацхыраара анамҭозеи, абри азҵаара исҭаху. Ажәа заҵәык азгәасҭар ҟалап, иаркьаҿӡаны. Абри арацәа акәым, абарҭ Аԥсны иҟоу аӡԥхақәа, аӡашқәа ыҵоуп. Иаҳа еиӷьуп. Абри аӡашқәа рымацара, нас Аԥсны анхарҭақәа убас иҟоуп. Абас ииагазар, иманшәалоуп, аӡырԥхагьы ҟалоит. Иара аԥсабара ахьчараҿгьы акырӡа иманшәалоуп, аҳарџьгьы иҵегьы имаҷуп. Арацәа аасҭагьы. Уара Аԥсны еиқәаҳԥхьаӡаша ирацәаны иҟалоит. Но арацәатәи иаҳҭир иаҳа еиӷьуп. Шәсазҵаар. Иаҳа ифеидоума ҳа? Ифеидара акы, аҩбатәи, иара нас излалухуеи абри аенергиа? Уи убылроуп. Иубылыр, аҳауа абжьы лахуеит, ГРЭС мацара ҿҿаҳәа абжьы ганы иагьараан ижәбахьеит ари. Уи иаԥсоу иаԥсам, ирҭилаат, иаҳагьы иаҳзеиӷьуп, иаланагалаат арахь аԥара, уи цәгьаӡам. Аԥсыӡ. Аԥсыӡ, ҳәарада, иҳамазароуп. Аха уи даҽакала иаҳҳәароуп, даҽакгьы иаҳҳәароуп. Усҟак ҳаԥсуаа ҳа ҳҿы абри аԥсыӡфара акультура усҟак ирацәаӡам. Акультура зысҳәо, усҟак нас акәац аҟара ҳашьцәа иаҳфозаргьы абри аӡиасқәа ирҭоу абри Калмаҳа, Мамлагәыроуп. Акәац аҟара пату ақәҳамҵозаргьы усгьы исҭахуп. Аха еилкаауп, аха адҵа мамоу уи ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәаӡом. Уи нас адҵа рыҭоуп аминистр, ақыҭанхамҩа аминистрра, дара роуп ихылаԥшуа абри аԥсыӡкра, убри еиҿыркаарц азыҳәан. Амала абри жәа хамса заҳҳәо аԥсыӡ. Уи хәыда-ԥсада аҵыхәахьгьы сынтәагьы изықәқәоу абас абазар аҿы ауаа, мааҭк рҭахӡам, ирырҭоит, аха абри еиҿызкаауа хәыҷык убри иҭиуеит, хәыҷык ԥарак феидак алихуеит ихазыҳәан. Ҳәарада, иҟаҵатәуп, Асҭанда, иҟаҵатәуп, сгәаныла иҟалоит, хара имгакәа убри адәқьанқәагьы ҟалоит, абри нҭыҵынтә иаарго абри аҵаа иаганы акәымкәа, ҳара ҳаԥсыӡ. Амала абра исыздыруа проектгьы ыҟоуп, аԥсыӡ закәызаалак хамса акәзаат, икны, абри иаразнак идырҵаауеит, абри шоковая заморозка рҳәоит аурысцәа, абри 60 градус аҵаара змоу, убри аҵаны убрыс иуҵәахыр, нас шықәсык аҩныҵҟа иуҭила, убри хәыҷык нас иара бизнеск ҳасабала уадгыла, абри исҭахуп иҟашәҵа ҳәа аԥсыӡ шьымҭан иукит, хәылбыҽхан, хәылбыҽханӡа ианузымҭи икаужьроуп, ма акы азуроуп, уи нас ԥсыӡуп, иара лассы ибжьысуеит. Убри азы иара ҷыдарақәак амоуп, убри нас издыруа, аҟаҵашьа здыруа уаҩԥсы даацәырҵыр, убригьы ҳауеит, иҟаҵатәуп, ҳаизыԥшуп. Убри азы егьыс аԥсыӡ имаҷымкәа ҵыԥх ииасыз абри аԥсыӡкра аамҭа имаҷымкәа иаҳнаҭеит, аҟара, ҳаззыԥшыз аҟара ҩынтә аҟара ацҵаны, сынтәагьы ԥшӡала убри еиҭа аҟара ацнаҵоит ҳәа ҳазыԥшуп, ҳабиуџьет ханарҭәаауеит ҳәа. Егьыс нас аԥсыӡ иалырхуа ачшыла, ачшыла сҳәа, машыла. Абри ҳара ара иахьа ҳхы иҳархәо макьана иҳамаӡам, убри азыҳәан ҭыҵ иргоит, ԥыҭк Урыстәыла иргоит, ԥыҭк Ҭырқәтәыла, аха уажәы ари аҭагылазаашьа шыҟалаз ала хәыҷык, нас, макьана ԥырхага ҳамам, аха ҳаԥхьа иҟало макьана ҳаздырӡом. Убри аҟынтә иахьынӡаҳалшо аус ҳаулоит. Абарҭ адгьылқәа рызҵаара шәалацәажәон, абри хықәкыла иаҳҳәап, хылаԥшрада иҟоу, еиҳараӡакгьы абри Очамчыра араион адгьылқәа, убырҭ хара имгакәа, наҟ акыр шықәса ҳаԥхьаҟа ҳәа ҳамхәыцкәа, убырҭ ҳхы ишԥаҳархәо? Убри уалацәажәара азыҳәан аҽак сҳәар сҭахын, абри аԥхьан излацәажәоз азҵаара азыҳәан. Абри Аԥсны аҳәынҭқарра абыржә шаҟа хазы ахылаԥшра избоит уажәы, абри иҳәап, ацитрус иалҵуа ашәырқәа ажәлар рҟынтәи иаахәаны аҭира иаҿуп. Араса акәзар, хар амамкәа имҩаԥысит, уа хәыҷык агәныха зауз дубап аԥхьа ианалагаз, аха хар амаӡам. Егьырҭ ашәырқәа иҵегьы маҷ иҟаӡам, ахәырма инаркны, адаԥ уҭахума, акиви уҭахума, иҵегьы ажәлар рҟны иаахәан иуҭиша. Аха убригьы аиҿкаара аҭахуп, абри ҳраионқәа рҟынтәи администрациақәа рыла, ҳминистерство, ақыҭанхамҩа атәала, убрагьы аиҿкаара аҭахуп. Егьи ақыҭақәа рҟны икажьны иҟақәоу адгьылқәа маҷӡамкәа имаҷӡам урҭ. Убрагьы ҳара ҳганахьала иҭацәу абри ҳпроект аҟны абри астратегиа иҟаҳҵаз иаҳарбеит убраҵәҟьа абас проект бзиак, аха убри ԥхьаҟа ҳәоуп уи уажәы иаалас иузыҟаҵо акәӡам. Акы абри Тҟәарчал, Очамчыра рыбжьара, абри аҭыԥ ҭацәцаны иҟоуп, убра Мыркәылап, убри араионқәа рҟны иаҳа иахьыманшәалаха уи аспециалистцәа ахәаԥшроуп, еиҿыркаароуп, иахьынӡоуалшала абри аҳәынҭқарратә хатәратә малқәа еиҿкааны, еиҿкаау, еиҿукаар ауеит, иаҳҳәап, убыс абри уажәы азакәан рыдыркылеит, ицәгьоуп ҳәа сгәы иаанагӡом, убри амрагыларатәи аганахь азыҳәан арҿиаразы иахәо, абри зхы иақәиҭу азона акәымкәа ишахьӡу, особый, уи нас иаҳа иманшәала, ҷыдала ишьақәгылоу ҳәа. Убра убыс еиҿкааны, насгьы иара ахатәы иамоуп, иара ахатәы ахныҟәгашьа уа ахатәы, ами, аҭагылазаашьа ашәахтәқәа рганахьалагьы убырҭ иаҳа иманшәалахоит, насгьы убра аусура рылшоит акәша-мыкәша иҟоу ажәлар. Убыс убри аиҿкаара, убри хәыҷык-хәыҷык анаҩс акәзар ҳзалагар, убригь ԥыҭк алшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩс, егьи абри ақыҭақәа рҟны инхақәоугьы ажәлар ҩынтә-хынтәгьы иаҳзааит, ақыҭақәа ирацәаны, Ҷлоунтәи иҟан, Ҭхьынантәи иҟан. Абарҭ ақыҭақәа Кәтол зегьы еиқәыԥхьаӡар ауеит, аха Кәтола иаҳа ԥыҭк рылшеит, Кындыӷаа иаҳа иманшәалахеит уҳәар ауеит, Аӡҩыбжьа иаҳа хәыҷык имаҷны, аха убри Аӡҩыбжьагьы уагь Скәырчагьы уа еиҿукааша рацәаӡоуп, уаҵәҟьа иҵегь иӷәӷәоу акы аиҿкаара ргәы иҭоуп наҟ-наҟ, убри залҵыр, убри азакәан инақәыршәан, уагьы хәыҷык аҿиара ҟалоит ишызбо ала, абри ҳаԥхьаҟа хәыҷык инаскьаны иҭакны. Егьи анаҩсҟа иҵегь абри Тҟәарчал, Очамчыра уахәаԥшуазар, ақыҭаҟны уа абри арахә рааӡара азыҳәан згәы иҭақәоугьы ыҟоуп убри аганахьалагьы. Насгьы абри амҩа фермертә наплакқәа ҳәа убырҭгьы еиҿыркаахьеит, аха абарҭ зегьы-зегьы иаарҭаху, ҩынтә-хынтәгьы иаахьеит ҳбанк, амилаҭтә банк аҟны кредит ҳасабла абас имарианы ишырҭо рдыруеит, аха уи апрограмма урҭ ақәшәаӡом иахьа иҟоу ала. Уи абри аҳәынҭқарра абиуџьет аганахьала хәыҷык цхыраарак рзыҟаҵар, абри ҳаԥхьа ишыздыруала, убра шәа шәалацәажәозар акәхап, убра акы ыҟоуп ҳәа саҳауеит, убыс ҟалар, убрагьы хәыҷык аҿиара ауеит, убырҭ избанда уажә, убырҭ икажьны, абас адгьылқәа ус уа ацхыраара аҭахуп, уа акы еиҿукаарц, аԥхьатәи ахырхәарҭа ҟамҵар, ацхыраара ҟамҵар иалҵӡом, аха убра иумҳәарц алшаӡом акы, абри ҳраион аҟны, убра хәыҷык, абри хәыҷык ашьапықәгылара иалагеит, хар амамкәа, Ҷлоу, Кәтол, абырҭ урыхәаԥшуазар, иаҳа ирацәаны иҟарҵо иалагеит, ачаи еихырффаны, гьин уахьалсуагьы убоит, убригьы аԥхьаҟа. Уи акәым, аҭаҭын ҳрыхар ҳҭахуп зҳәо дцәырҵуеит, убригьы хәыҷык аус адулатәуп. Уажә ҿыц ҳԥыза-министр ицәыригаз азҵаара, убригьы уазгәдуртә иҟоуп, избанда уи ауп афиртә масличина ҳәа рымҳәо, абри абарҭ уа араион аҟны, абырҭқәа, убра Мықә иҟарҵон, иара Ҷлоугьы иҟан, абри Агәыбедиа уҭахума уахь, Атунгоума, Абазиликоума, Геран, убырҭқәа рацәаны иаадырхәон, урҭ иахьурхәаша, ухы иахьурхәаша рацәоуп. Иара евкалиптгьы алырхуеит. Аиеи, аевкалиптгьы, убырҭқәа уалагар, абарҭ аиҿкаара зегьы-зегьы аҟәрышь аҭахуп, уи еилкаауп зегьы, аха маҷ-маҷла уажә ицәырыгеит аҳәынҭқарра аганахьала, аха ажәлар рганагьы убригьы рыбжьы ақәыргәа иалагеит, хәыҷы-хәыҷла. Иалшарыма аҳәынҭқарра ацхыраара? Уи уажәы Иалшоит, Асҭанда, абри астратегиа ҳазлацәажәоз гхак амоуп. Аԥара амамзаара. Ҳәарада, аиаша ҳҳәароуп, ҳара ҳҳәынҭқарра иахьа аганахьала, нас уигьы, нас изыхҟьазгьы ҳдыруеит зегьы. Абра далацәажәон Гьаргь, Урыстәыла ацхыраара иҟанаҵо, убра 1 200 миллион алоуп абри аԥсуа бизнес ацхыраара. Убри еиҳау акгьы ыҟаӡам, абри абизнес ауаа наплакқәа аадыртылароуп. Убарҭ рҟынтәи еизаҳго ашәахтәқәа рыла, убарҭ рҟынтәи абас иҳарҭо алагала, абиуџьет иарҭо алоуп, абиуџьет ҿыц злашьақәыргыло. 2000, абас 11, 12 инаркны, 1000-ла анаплакқәа аусура иаҟәыҵит. Иадыркыз бап, иадмыркыкәа аус зымуо даара ирацәоуп. Убри азы ашәахтәқәа маҷхеит. Убри азыҳәан схысҳәаауан, даара ҳаигәырӷьоит ҳара сынтәатәи ашықәс ишҳалшаз ҳабиуџьет ахарҭәаара. Абри 1 200 аамышьҭахь сынтәа абанк алшарала, Аԥсны амилаҭтә банк алшарала 200 миллион инацҵаны ауаа ирызшан, абри ақыҭанхамҩеи атуризм аганахьала акредит маҷқәа, уи иахьатәи аус, иахьа еиҿыркааша, ари фымза шықәса иахьагьы иҟарҵоит, иаҿуп, иаҿуп. Нас 2016-тәи абиуџьет аҿы 300 миллион инацҵаны, абра Гьаргь дтәоуп, идыруеит, убри ҳара ҳалшара. Уи аурыс иԥара иҭабуп, аха уи аамышьҭахьгьы ҳаргьы ҳхы ҳақәхароуп ашьшьыҳәа. Убри аҩыза ҟаҳамҵар, иахьа ауаа ак зылшом. Бзиоуп, убри 300 миллион ус ҳҳәап, 300 уаак иаргеит, да, миллионк, миллионк. Бжаҩык ирылымшаргьы, ари аус уара нас салагеит ҳәа, 100 процентк уқәҿиоит ҳәа иалудраауеи, иҟауҵаанӡа иара уалагароуп, уазхәыцуеит, аха нас иуԥырхагақәагьы рацәами, аԥсҭазаараҿы мариаӡам. Егьырҭ иаанхаз шәки бжаки ирылшар, убри зегьы хнарҭәаауеит. Убри азыҳәан ариск, ҳәарада, ариск ыҟоуп, аха уи аҳәынҭқар иҟанаҵароуп. Убри азыҳәан, ну, иахьаҵәҟьа абри иахьа иҳамоуп, иҳалшоит ҳҳәар мап, аха 2016-тәи ашықәс даараӡа ҳақәгәыӷуеит, абри сынтәа иҳалшаз аҟара нацҵаны иҳалшоит ҳәа, убри агәаанагара сымоуп. Акыр ацышәҵар шәҭахума? Иара иҳәеит, нас, ара зегьы иашан, Шамиль ишиҳәаз еиԥш, аԥара аҭахуп, аԥара зегьы рзыҳәан, нас апрограммақәа иҟаҵатәқәа, шәасымҳәа, ауаа дырҳәала ицәырыргеит иҟаҵатәқәа, иубаратәы иҟоуп, иԥхьаӡаны, еиқәыршәаны иҟоуп. Нас агәыӷрагьы ҳамоуп, абри абиуџьет иҳадҳкыло, Шамиль ишиҳәаз еиԥш, 300 миллион инареиҳаны, абарҭ апроектқәа рышҟа, нас иҳадҳамкылазт уажә макьана ҳәара сҭахым, нас макьа абиуџьет ҳаламгылазт. Даара ҳшәықәгәыӷуеит. Уи аҩыза апрограмма бзиа уи иҳадҳамкылар, уи анаправление иҳадҳкылоит. Хымԥада, егьирахьгьы ани миллиард иаҳҳәазгьы, Урыстәылахьгьы, убарҭ зегьы ицыланы, абри ахәыҷык актив ҟарҵеит аҳәсақәагьы, иаша шәасҳәап, абарҭ апроектқәа ихаргоз аҳәсақәагьы даара ирацәаны, аӡӷабцәа, раион цыԥхьаӡа абас еиԥш рхы аадырԥшит. Убри зегьы, нас, убри дәықәлар апрограмма, хымԥада, алҵшәа ҟалоит. Абри ашәахтәқәа ртәы анышәҳәа, ажәлар ргәы иҵхо зҵаарак сымоуп. Уажәааигәа ирыдыркылаз ашәахтә изыцҵо ахәԥсазы азакәан. Абри еиуеиԥшым агәаанагарақәа цәырнагеит. Ганкахьала атауарқәа рыхә ихалаз ауааԥсыра рхатәы биуџьет даара ианырит. Ахәқәа халеит, усгьы ижәдыруеит. Ганкахьала ҳа ҳбиуџьет аԥара аланагалоит, егьи аганахьала уахәаԥшуазар, абас, нас ауааԥсыра, анхаҩцәа зҳәаз еиԥш, рџьыба иақәыӷәӷәо иҟалеит абри аус. Насгьы уажәааигәа Урыстәылатәи аспециалистцәагьы ирҳәеит, гханы ишыҟарҵаз, Урыстәыла абри азакәан ахьрыдыркылаз, гхоуп рҳәеит. Абри ҳара изаацәаӡами абри азакәан иҳадаҳкылаз? Исҳәома, нас, сара Амала иааркьаҿын, избан акәзар, иааркьаҿын акәзар, сара сгәаанагара сыман абри азакәан. Азакәан иара иудукылар ҟалон, аха сара сгәаанагара иаразнак исҳәеит, нас, аха егьырҭ даҽа гәаанагара змаз иаҳагьы ирацәахеит. Абра иаадрахо, абра иҟарҵо аӡа аума, абра ҳара ҳхаурызынтәгьы убри, убарҭ рҟны иҟауҵар ҟалон абри ашәахтә. Ҳара иҳамоу амал аҿы. Ҳарҭ иҳамоу амал аҿы. Аӡы ааргозар, Урыстәылантәыма, Ҭырқәтәылантәыма ирымырхааит ашәахтә. Ҳарҭ ҳтәқәа ҳрыцхраауеит, ара иҳамоу. Аха иҳамам ақәҵара аҭахымызт ҳәа убас агәаанагара сымоуп, исыман, знык исҳәеит, ҩынтә исҳәеит, аха исылымшеит абри анагӡара. Саргьы уи иаҭахуп, иаҭахӡам сзыҳәаӡом зынӡак, аха хәыҷык, аԥсахрақәа. Аи, алагалатәуп. Аиеи, ирацәаны иаҵанакуаз рацәахеит убра атоварқәа, убри хәыҷык. Убри иашан, иахысҳәаауа убриоуп, убри ирыдыркылаз азакәан азыҳәан, иара ахаҭа аԥхьаӡара, убри иааргогьы 10 процентк ҳәа ҳаҟны ишыҟаз иҟарҵеит. Ҩба, иара убри ахәԥса зегьы-зегьы иануԥхьалак ирацәаны иақәшәоит. Избанда убри аратәи ирҭиқәоу иааганы ирҭиуа, арыхә иацумар ҟалаӡом. Аха ара сшәықәшаҳаҭуп, избанда абра иааҳрыхуа зегьы рҟын ишаҟа иҳараку иаҳагьы еиӷьуп. Аиеи. Ӡума, ҩума, пивоумагьы иааргақәо ҳамдыруеи, аха абри афатәқәа иаарго рыҟан ианрымаҳхуа, абра иҳамам, иаҳзыҟамҵақәо. Убри, убырҭ ирықәсатәӡам ҳәоуп са сгәы шаанаго убри. Заур, насгьы уи ҳадҳәалоит ҷыдала, абра Шамиль иԥа дтәоуп, иаарышьҭроуп, акабинет министров иаарышьҭроуп, ҳарҭ иҳадҳкылоит убарҭ. Рхыԥхьаӡара. Афатәи ахәшә азы. Афатәи ахәшәқәа уи зынӡа ирымҳахӡом, уи законла иаҳарбеит, ахәшәқәа ирықәшәаӡом. Агьи ани абылтәатәы макьана. Абылтәгьы иақәшәаӡом, уигьы, убригьы схаҭагьы саҿагылан, гәыбӷангьы сырҭеит, уара, абарҭ. Аха ак сымҳәар ауам, абри иаҿырԥшны, ажәа хәыҷык шәасыршьыргьы, аҵыхәтәантәи абри 80-тәи ашықәсқәа анҵәоз иҳадаҳкылеит, аԥхьаӡа акәын абри аԥара иаҳауа аҟынтәи иаҳшәо ашәахтә. Уаанӡа иҟан, шаҟа еиҳаны иоуа аҟара, еиҳаны иоуа иушәар акәын. Убри анҳадаҳкыла, иҳамԥхьаӡеи идаҳкылан, аҳәынҭқарра иаланагалоз кыр еиҳан, уаанӡа иршәоз еиҳа, уаанӡа ирацәаны иршәоз иҵәахны ирыман. Убри зысҳәо убриоуп, уажәгьы абри 10 процентк ҳәа ирықәуҵар еиҭах абни абра изырзгәаҭалар абри иахьахырго убри ииашаны ирзыҟаҵар уи бзиоуп. Аха убрагьы ахылаԥшра бзианы иҟаҵатәуп. Убри иадкыланы уажәгьы абри ашәахтәқәа ахьрыдыркылогьы ҳамбо хәыҷы-хәыҷла ицәырырго иалагеит убри рполитика ицәырҵуа иалагеит. Убри зыҟаҵар усҟантәи Иаҳнарбап нас, иаҳнарбап нас. Ҳара абри ҳаназхәыцуаз, да, абри азакәан. Зегь раԥхьаӡа абри аԥара абиуџьет иаланагало ада уаҳа алҵшәа, аԥышәа амамызҭгьы, иҳадаҳкылаӡомызт. Ари, убри, ҳәарада, ԥара еизнагоит, иҭалоит. Аҩбатәи иаҳнаҭо абри аҳәаа нырцәынтә иҭало амал, убра аҭыԥ аҿы, да, убри иалырхуа, убри нас иузыҵәахӡом. Знык аԥара анушәа, тоннак анаауга, убри тоннак анахушәа, нас иабауго, иабаугеи ҳәа, избанзар, аҳәаа уанахыс, ианулоит ақьаад аҿы, иахигеит ҳәа. Ари акы, ахԥатәи, абри абизнес ацхыраара. Абра наплакқәа зыргыло азауад хәыҷқәа, афабрикақәа шәаазхәыц, ус ҳәап, аӡы. Урыстәылантә иааргоит ара иҭаҭәаны аӡқәа, ирацәоуп ара иҳамоу. Иааигоит иара, феидак амҭакәа иҭиуеит, иара 10 мааҭ иаԥсами, 10 ҳәа иааганы иҳаиҭоит ара. Избан? Уантәи науа ихырхәоит еиҳагьы. 18 процент, 18 процент. Урыстәыла ианалиго, Аурыстәыла аҳәынҭқарра шьҭахьҟа ирхынҳәны инаҭоит, убри иара ифеидоуп. Убри азы иацҵаны иҭиӡом, аха ҳара ҳахәқәа иддырҳауа, ара 10 иаԥсазар иара аӡы аҭыжьра, феидауҭа 12, 13, 15 мааҭ ҳаҵахо ҳалагеит. Ҳамал уахь ианаҳго 18 процент ҳамырхуеит, ара ианаауа акымзарак. Убри азыҳәан уи арахароуп. Абри еиҳарак абри абензин аганахьала абензин иацлар, абылтәы иацлар, убри ахә иаҳа ишьҭнахуеит. Убрантәи убри 10 процентк ирҳәо, абри 10 процентк абра иацлеит ҳәа, ара абизнес апринципқәа даҽакоуп. Убри азыҳәан уи зынӡа аиаша рҳәаӡом. Уи зҳәаз хәыҷык ахә ацымлар ҟалом, аха даҽакала иҟанартәуеит, уа иҭзыжьуа, ара иҭзыжьуа абизнес иҟарартә иҟанаҵоит убри азакәан, убри сгәаанагоит. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ари ҳара ҳазлацәажәо ҳтема хада амилаҭтә ресурсқәа, нас ишеилышәкаауа еиԥш, даара зымҽхак ҭбаау темоуп. Сызҵаарақәа рацәаӡоуп, аха ҳарежиссиор ирацәаны изныкымкәа адырра сылҭахьеит, аамҭа ҳшахысхьоу. Убри азыҳәан аҵыхәтәантәи сызҵаара иааркьаҿӡаны аҭак ҟашәҵар сҭахуп. Нас, ишәҳәеит, ара иазгәашәҭеит, ишырацәоу ҳмал, ҳресурсқәа рымҽхак ҭбаауп. Убри азыҳәаны изалшома, ҳара аӡәы инапы ҳанымԥшыло, аӡәы ицхыраара ҳахьымԥшыкәа, ҳхала ҳхы, ҳрыцҳамкәа ҳхы аныҟәгара? Насгьы абри 50 шықәса рышьҭахь акәымкәа, нас иаҳа иаарласны, Заур Иван-иԥа, иааркьаҿӡаны. Иааркьаҿӡаны исҳәоит, абри иаҳҳәоз аҟынтә, абри астратегиа ҳазлацәажәоз аҟынгьы убра Урыстәылантәи иҟаз аспециалистцәа, аекспертцәа, убра вбангьы иқәдыргылеит, аха уи вбан акәӡам ишырҳәаз, ус ҳаԥхьа иҟаҳҵаша аԥхьа иргылан, абыржәы абри еиқәаҳԥхьаӡеит быжьба-ааба, абри аналог ашәахтәқәа ҳҳәеит, уа иҟаҳҵо зегьы иаҳжәдыруа зегьы еиҭасҳәаӡом, аха акы еиҿкаатәу ҳәа иҳарҳәаз, убри ҳаргьы ҳгәы иҭан кыраамҭа, аха зны иаҳарбеит, зны иамаҳхеит, убра еиҿкаатәуп Аԥсны абыржәы иаарласны ҳәа сгәы иаанагоит убри, абас арҿиаратә корпорациа ҳәа ахьӡҵаны, уи еицырдыруа економист дуӡӡа иҳаҵеиҳәеит Глазиев, иҭахуп ҳәа, ҳаргьы ҳақәшаҳаҭуп, избанда, иахьа иаҳҳәап, активқәа ҳрымҳәо, узҭаша акы аныҟоу аҳәынҭқарра еиҿнакаара ауеит, абас еизеиԥшу ахатәы мал змоу дара еиҿкааны иҟауҵар, ажәларгьы иҟами акы змоу, ак зҭаху, аҳәынҭқарра наплакоума, егьи ахатә наплакоума, аха ауаҩы ихаҭа иоума, акциақәа ҭужьыр ҟалоит, убарҭ рылагьы, убрахьалагьы маҷк еизугартә иҟоуп, убри ҳаԥхьаҟа. Вот убри иҟаҵаны иҟоуп шәҳәазар, иаҳагьы сеигәырӷьоит убри. Иаҳзыҟаҵар. Гәаанагара иааркьаҿӡам. Изгәасҭар сҭаху абра ҷыдала, абри ишәҳәоз зегьы ҟалара азыҳәан ауаа еимыздо амҩа рымазар. Иахьа Аԥсны иҭаку ҳәынҭқарроуп. Амрагыларахь акәзар, ҳҭагылазаашьа жәдыруеит. Амшын аганахьала ишаҳҭаху ҳзынаиааиуам. Иара амраҭашәара аганахьалагьы зынӡаск имаҷӡоуп, ас аҳәынҭқарра ахы знықәгаӡом. Сгәы иаанагоит, иахәҭоуп, иаамҭанышәоуп, ари иалацәажәоижьҭеи уажәшьҭа шәышықәса иреиҳауп. Аха ҳара Нхыҵ Кавкази абри Ставропольски краи, Краснодартәи адгьыл ҿацәқәа абарҭ иҟоу абас аекономикала иӷәӷәоу, насгьы ҳашьцәеи ҳареи ҳаибазырбо, амҩа ҳаимыздо.